Siap, Tuan. Gue belum lihat ini centeng-centeng belum pada datang, ah. Maaf, Tuan, saya juga dari tadi belum lihat centeng kemari, Tuan. Pada makan gaji buta semua. Masih jam segini belum pernah datang. Sambil tunggu di orang, saya mau duduk dulu. Siap, Tuan. Mana sih kerja lu? Pas gitu pada bonyok begitu. Cuma gua ngajarin pukul sama lu. Maha, wah. Aduh. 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 Selamat siang, Tuan. Selamat siang, Cinceng. Silakan duduk. Kemana saja jam segini baru datang? Ini saya lagi nunggu anak-anak, Tuan. Udah saya perintah dia. Kenapa kau punya anak buah muka pada bonyok, ha? Iya Tuan, si Jalu bukan orang sembarangan Tuan. Bener Tuan, si Jalu itu sangat hebat Tuan orangnya. Siapa itu si Jalu? Yang ayah dapat dengar, si Jalu itu orang pemuda kampung situ, Tuan. Oh, jadi ada Jawa di kampung sini. Benar, Tuan. Pemberontak, Iya, Tuan. berani-berani sama company ya. Sekarang di mana itu pemberontak Jalu berada? Yang saya dapat dengar dia adanya di rumah si Kosin, Tuan. What? Siapa itu Kosin? Saya nggak tahu juga itu, Tuan. Kayaknya orang penduduk situ juga dia, Tuan. Kosin. Berarti ini kampung sudah resah sama pemberontak saat ini. Sekarang antar saya itu ke rumah Kosin. Oh iya, Tuan. Sekarang kita satorin aja tuh yang namanya rumah si Kosin. Dan sekarang antar saya itu cinta ke rumah Kosim. Baik, Tuan. Opas, Siap, Tuan. antar ini cinta sama saya ke rumah Kosim sekarang. Siap, Tuan. Mari kita berangkat. Ayo Tuan berangkat. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, si Dahlia ngajinya bikin bagus ya, bikin hati babenya adem. Gue pikirin dia mungkin dewasa, dan ngejodohin dia apa dia udah punya jodoh. Gue ke depan dulu dah lah. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah akhirnya selesai juga ngajinya. Udah bangun lu, Tong? Udah, Be. Bagaimana tidurnya, Tong? Alhamdulillah, Be, nyenyak, Be. Saya ucapin, Be, banyak terima kasih karena saya di sini sudah diizinkan menginap, Be. Iya. Babe sendiri gimana lukanya, Be? Alhamdulillah sih luka udah sembuh. Oh, alhamdulillah. Saya, Be, mau ke belakang dulu, Be. Mau kemana? Saya mau menghirup udara segar, Be. Oh iya. Iya. Saya ngomong-ngomong, Be, mau pamit dulu, mau ke belakang. Iya. Iya, Be. Ya. Assalamualaikum. Si Jalu lagi ke belakang. Gua mau ke kebun dulu lah. Mau ke kebun. Aduh, pacul begini. Basah dulu kali mah baru ke kebon. Iya nya, Tadi Nya denger Babe ngobrol sama si Jalu. Iya. Kemana tuh anak? Mau ke belakang dia cari angin. Oh, cari angin. Oh iya, Be. Nya mau ngomong nih sama Babe. Kayaknya kalau Nya perhatiin si Jalu tuh pemuda baik ya, Be ya. Iya nya, Babe juga setuju dari situnya. Kayaknya ya sih punya pikiran gimana kalau tuh anak seandainya jadi ya sama anak kita. Kayaknya Nya setuju banget deh, Be, kalau dia jadi sama anak kita. Ya mudah-mudahan Babe mah pengennya kayak gitu. Ngomong-ngomong si Dahlia kemana nya? Tadi sih ade dia habis ngaji sama habis ngejemur pakaian. Dahlia, Dahlia, Iya, Nya. Kemari dulu nih. Ada apa, Nya? Nya mau ngomong ya, Mak. Mari dong duduk dulu. Nya mau ngomong, Mak. Kan si Jalu ya namanya orang perantauan. Ya namanya kita orang Madinah nih ya. Sewajarnya aja kalau kita sapa-sapa ya. Alangkah baiknya kalau nyapa sapa sama Bang Jalu ya. Ya, Nya. Dahlia temuin Bang Jalu dulu ya, Nya ya. Sini deh, Nya. Dahlia pamit ya, Nya. Yaudah, hati-hati lu Neng, di jalannya ya. Iya, Be. Iya, mau Dahlia kemana? pamit. Ya hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badik, Bogil. Si Dahlia tuh, mana? Ayo kita paranin. Iya bang, mangsa kita itu. Dahlia, gua kagak nerima kalau lu sama si Jalu. Sampai apapun akan gua dapetin dari Bang Bogel akan ngebut dari si Jalu. Turun, ayo cepetan. Ya, ya. Bang Bogel. Dahlia, kalau abang kagak lera kalau lu sama si Jalu, abang udah terlanjur cinta sama Dahlia. Maaf Bang Bogel, tapi Dahlia sudah punya pilihan Bang Bogel. Gua kagak nerima kalau lu sama si Jalu. Tangkap! Bang Jalu, tolong Bang Jalu! Bang Jalu, tolong! Bang Jalu, tolong Bang Jalu! Bang Jalu! Bang, aduh, di sono. Lu berani sama perempuan. Dia yang nggak tahu dia ada demenan gue. Jadi lu suka sama si Dahlia. Sebelum lu suka sama si Dahlia, nih hadapin dulu si Jalu. Macem-macem. Oh, lu yang namanya si Jalu. Lu belum tahu nih si Bogel. Hah? Nih si Bogel nih. Nyari penyakit lo sama si Bogel. Ayo serang. Serang. Masuk. Tadi siapa, Neng? Gak tahu Bang Jalu, itu Bang Bogel. Tiba-tiba tadi dia menghadang Dahlia di jalan, Bang. Makanya, Neng, lain kali kudu hati-hati. Kalau jalan ingat jangan sendiri. Iya, Bang. Ceng, di mana ini rumah Kosim berada? Oh, kalau nggak salah ini tuan. Nah, sekarang kita ke rumah dia. Cinceng, Oh iya ini tuan. Rek. Kosim, gua Kosim, Kosim. Ada tuan. Ada tuan Munir juga. Oh, jadi ini namanya Kosim, ah? Iya benar ini Kita tuan. tahu di mana Jawara Jalu berada. Kagak tahu tuan saya. Jangan bohong. Gue jangan jadi pendusta, Kosim. Kagak tahu tuan. Gue tahu, gue jadi pendusta sama company. Kagak tahu. Gue bakal masuk bu ya. Ampun tuan, ampun. Lebih baik lu kasih tahu aja Kosim. Gimana itu si Jalu? Aku Kosim. Aku lu sekarang lu. Hup, kasih anak buah kau yang untuk dia mau mengaku di mana. Ampun. Eh, lu beresin tuh. Ampun. Aku si Jalu di mana? Ampun. Ampun tuan. Dan lagi lo, Tuan. Ampun. aku nggak, Ampun, aku nggak, Tuan. gua dar muka lu. Tuan. Aku nggak, Ampun. gua dar. Ampun Tuhan, ampun Tuhan. Aku nggak. Maafin suami saya Gua dar. Beri tahu Saya tahu di tuan. mana itu Jawara Jalu berada, ha? Ampun Tuhan. Beritahu sekarang di mana itu Jawara Jalu berada, ha? Baik Tuhan, saya akan kasih tahu di mana Ampun, Tuhan. si Jalu berada Tuhan. Ampun Tuhan. Bagus, bagus. Ampun tuan. Di mana sekarang dia berada, ha? Dia ada di belakang Tuhan sama anak Ayes, si Dahlia Tuhan. Wow. Ayo Tuhan. Cinceng, Yo. Omas, Yuk, mari kita ke belakang ke kebun. Benar, yakin ada di sana Jalu, ha? Ampun Iya tuan. Tuhan, benar Tuhan. Ampun. Ceng, ayo berangkat. Ayo. Yuk. Babe, Babe nggak apa-apa kan Be? Dah yuk Be kita masuk Be. Aduh Babe, kan jadi begini ya Be ya kita. Ayo Be masuk Be. Ayah di sini disuruh nyak sama Babe, suruh nemuin Bang Jalu. Tumben-tumbenan babe. Babe kabaran gimana, Neng? Alhamdulillah sih Bang, udah mendingan. Udah bayar. Neng, dari mana datang kalian? Dari sawah turun ke laut. Neng, dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Bang, buat apa sholat isya kalau enggak sholat subuh? Buat apa abang bermain cinta kalau tidak sungguh-sungguh? Sebenarnya abang juga sungguh-sungguh mencintai. Apalah daya, abang hanyalah seorang pengembara. Abang juga nggak tahu arah tujuan abang mau kemana. Abang hidup sendiri, Neng, tanpa orang tua. Neng juga tahu keadaan abang tuh seperti apa. Apa Neng mau terima? Bang, Dahlia juga suka sama abang. Kemana abang pergi, Dahlia pasti ikut abang. Susah maupun senang, Dahlia pasti ngedampingin abang. Neng, abang ada firasat. Tuan, tuan, tuan. Nah. Si Jalu, tuan. Oh iya Mana? bener, tuan. Si Jalu, ano. Kalau terjadi sesuatu hari ini, pohon pisang saksi. Bener, tuan. Si Jalu, ano. Benar kau ya? Opas, sini dulu. Oh, itu rupanya Jawara Jalu, ha? Yang kau tembak itu rasa dia. Abang pamit dulu. Bismillah. Akan Dahlia bawa pisangnya. Tembak. Ampuh senjata gua. Si Jalu. Sudah tidak ada lagi jawara-jawara pemberontak di kampung sini ya. Bener. Sok. Bukan tadi gue berdua sama itu jawara Jalu, ha? Tidak menir. Ini saya ngambil pisang menir. Saja itu pisang. Kasih dia jalan. Misi tuan. Kok bisa dia jadi pisang, ha? Boleh Tuan Munir boleh ketipu, tapi buat saya tidak bisa boleh ketipu. Oh. Sebenarnya tadi itu bukannya pisang, itu si Jalu Menir. Oh, berarti kita dikelabuin sama itu Dikelabuin jawara, ha? Iya. Sekarang beresin itu, Cincang. Tenang, ntar saya yang beresin. Hei perempuan, tunggu sebentar, ha? Ada apa tuan? Saya masih curiga dengan itu pisang, ha? Cincang, Yup. beresin. Tenang Tuan. Sebelum itu jadi jawara, ha? Eh Jalu. Boleh Menir lu Ayo kita kabur. Nih lu adepin gua dulu. Sebentar. Iya. Lu mau cari apa saja? Oh, lu udah ngerusuh di kampung wilayah gua. Bangsat lu semua para centeng. Company, rampas. Lu bunuh manusia yang berdosa. Salah dia apa? Nih, si Jalu, dimanapun dia berada, selalu ada. Tadi Tuan selama ini cari-cari si Jalu. Nih, hari ini ketemu di sini. Oh, kalau begitu lu yang namanya si Jalu. Nih, saya si Jalu. Lu adepin dulu gua. Serang! Ya! Us! Segitu punya jawara kemampuan lu. Anak gua boleh jatuh, tapi lu hadapin dulu gua. Yut! Si Jalu pantang mundur. Pembela rakyat di mana dia berada selalu ada. Jangan lagi jawara seperti ini. Bakalan habis di tangan si Jalu.